nga lu ai laban nhtoi rai u ga. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a mungga hte e, anhte rau sha jawm n-gun la na matu, ahkaw ahkang jaw ya ai, ahkying aten jaw ya ai Karai Kasang Wa hpe shawng nnan chyeju dum ai, pulpit committee ni hpe mung hpe chyeju dum ai hku re. Anhte ndai bat na mungga hpe e myit dat ai shaloi i, Hkristan asak hkrung lam hpe e gaw gap ai lam hte seng na, anhte jawm, n-gun jawm la nga ai aten ahkying re na tsun dan ai, chye lu ai, dai majaw dai ni na mungga hpe e, 1 Korinhtu daw kaba 10, daw kaji 23 kaw na 33 du hkra, lata ganda re, ndai hta rawng ai lam hpe e, anhte jawm myit mang yu na matu, dai ni na chyum mungga ga baw hpe e, Karai a hpung shingkang tam ai ni hkrai ga, ngu na ga baw hpe e, hkyen lajang sa wa re, shawng nnan chyum mungga hpe e, hti na re. 1 Korinhtu daw kaba 10 daw kaji 23 kaw na hti na re. Yawng mayawng galaw na ahkang nga ai, rai timung, yawng mayawng hte wa akyu byin ai n rai, yawng mayawng galaw na ahkang nga ai, rai timung, yawng mayawng hte wa shadaw shabrin lu ai n rai. Kadai mung tinang akyu n re ai sha, kaga wa a akyu sha tam nga mu. Gat hkan e dut ai kuji kuyang hte hpe sha mu, myit ung ang ai hte jaw e, myit ung ang ai a jaw e hpa hkum san hkum gawn mi? Kaning rai nme law, lamu ga hte de a yawng mayawng hte gaw dai Madu a hkrai rai nga ai. N kam n sham ai wa langai ngai nanhte hpe shaga nna, nanhte sa mayu myit yang gaw, nanhte a man e hpaw jaw majaw hte hpe sha mu, myit ung ang ai a jaw e hpa hkum san hkum gawn mi? Rai timung, marai langai ngai, ndai gaw shagu hkungga shan rai nga ai, nga nna nanhte hpe tsun dan myit yang gaw, shadum jahprang ai wa hte myit ung ang ai a jaw e hkum sha mi. Myit ung ang ai nga ai gaw, tinang myit hpe n rai, kaga wa a myit hpe lakap nna tsun nngai. Kaning rai nme law, nye a ahkang aya hpe masha kaga wa a myit ung ang hpa majaw jeyang lu na a ta? Chyeju dum ai myit hte ngai sha n yang gaw, ngai shakawn kungdawn ai sha hpa a lam, hpa majaw shatan n hkan ai ngai hkrum na rai ta? Dai re ai majaw, nanhte sha timung, lu timung, hpa galaw timung, nga manga hta Karai Kasang a hpung shingkang tam let galaw nga mu. Masha yawng mayawng hkye hkrang la ai hkrum mu ga she, lam shagu hta nlang hte hpe ngai hkan jahtau, hkan jahkau nna, nye a akyu n re ai sha, malawng maga a akyu tam nga nngai hte maren, nanhte gaw Yuda ni a matu mung, Heleni ni a matu mung, Karai Kasang a hpung matu mung, ahtu kataw shara hkum tai nga mi. Dai ni na ten hta e, anhte ni mungkan shinggyim masha sak hkrung hkawm sa lam hpe anhte yu dat ai shaloi, anhte mungkan gaw mara maga de yawng wa i nga yang, gai ndai secular mungkan de e, gai yawng mat wa sai hpe mu mada lu ai. Jawng kaw mung anhte kashu kasha ni hpe grai sharin ya i, my body, my choice, ngai na myit, ngai kam ai hku galaw na, ngai kam ai hku sak hkrung na, nye hkumhkrang ngai kam ai hku di na, ngu ai ndai wang lu wang lang myit masa maga de e, grai woi shanang mat wa ai, woi yawng mat wa ai aten ahkying de anhte du taw nga sai re. Anhte kashu kasha ni hpe tsun shaga dat yang, dai ni tsun yang, why, why, hpa majaw ngai dai galaw ra ai, hpa majaw ngai dai di ra ai, ngu ai grai san wa ai majaw, ndai hpe e myit dum ai majaw e, dai ni, ndai Karai a hpung shingkang tam ai ni tai ga ngu ai ndai ga baw hpe e myit dum let hkyen lajang sa ai lam re ai. Ndai ya hti mat wa ai, 1 Korinhtu daw kaba 10, daw kaji 23 kaw na 33 ndai lapran kaw e tsun da ai mungga madung akri gaw hpa baw ta nga yang, anhte sak hkrung hkawm sa ai aten ahkying hta e, tinang a matu hpe e n myit ai sha, manang wa a matu hpe law law myit let sak hkrung na matu, madung ndai lam hpe e sharin achyin da ai mungga rai nga ai. Dai hpe e anhte daw langai hku na anhte yu mat wa shaloi, ahkaw ahkang ngu na hta akyu hpe myit ai ni anhte tai ra nga ga ai. Dai lam hpe e, daw kaba 10 daw kaji 23 hte 24 ndai lapran kaw e mu mada lu ai re. Ndai chyum mungga hta e tsun da ai i, yawng mayawng galaw na ahkang nga ai da. Rai timung, yawng mayawng hte wa akyu byin ai n rai da. Anhte gaw shinggyim masha i, anhte a myi tsun ai hte maren, my body, my choice i, my right, ngai kam ai hku ngai galaw ai, ngai kam ai hku ngai nga ai, ngu ai masa re ai rai timung, ndai mungga hta tsun da ai, yawng mayawng galaw na ahkang nga ai da, mai galaw ai da. Rai timung, nang galaw dat ai yawng mayawng gaw masha a matu akyu byin a ni? Ndai hpe myit yu na matu, chyum mungga hta shadum tawn da hpe mu da lu ai re. Anhte dinghku hta n nga i, anhte a kashu kasha ni madu jan madu wa shada lapran hta rai timung i, anhte ndai lam ni hpe anhte myit shalawm ra nga ga ai re. Nye a dinghku ngai de da ai, nye madu jan ngai kam ai hku tsun na, nye madu wa ngai kam ai hku tsun na, nye kashu kasha ngai shangai tawn da ai, ngai kam ai hku ngai sharin achyin na, ngai kaw ahkaw ahkang nga ai, ngai kaw e galaw na matu ahkaw ahkang lu ai. Kalang lang anhte ndai hku tinang tinang a myit hpe mi mat wa shaloi, ngai, ngai ngu ai hpe myit shalawm mat wa shaloi, kaga langai ngai a matu hpe anhte n myit mat wa shaloi, anhte a galaw ai lam ni, kaga langai ngai a matu akyu pru ai lam re kun ngu hpe n myit shalawm mat wa shaloi, anhte a na galaw ai lam gaw i ndai, maga mi de hkrai n hkyen mat wa, ngai ngu ai maga de hkrai n hkyen mat wa i, ndai lam hpe shadum tawn da nga ai. Kalang lang anhte mu ga na re, na ga na re i, tinang kashu kasha pyi re nga na, kam ai hku kayat atup zingri rai na, anhte kashu kasha ni hpe sharin ai, pawt hta rai na anhte sharin ai, ndai lam ni hpe e anhte mu ai shaloi, grai myit hta hkra ai i, ma a na ahkaw ahkang hpe anhte n myit ai, ma, ndai ma na matu shi n myit ai, ma maga de shi n myit ai, ma ndai gaw, ndai asak aprat hta shi chye myit chye mang ai, machye machyang nga sai i, ngu ai hpe n myit shalawm ai, ndai kasha hpe e sharin ai shaloi gaw e, n re ai maga de du mat wa shangun lu ai, ndai lam hpe mu da lu ai. Shaloi gaw, anhte a dinghku kata hta, anhte a buga hpung kata hta, anhte makau grup yin, anhte galaw nga ai magam bungli shara shagu hta, anhte gaw kam ai hpe anhte mai galaw ai. Rai timung, nang galaw dat ai magam bungli gaw, manam wa a matu akyu byin ai i, ngu ai ndai hpe galoi mung anhte myit shalawm ra nga ga ai re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw ndai gaw Korinhtu hpung masha ni hpe shi shadum tawn da ai, nang galaw na ahkang lu shagu hkum galaw, nang galaw mayu shagu hkum galaw, nang galaw dat ai magam bungli gaw, na a matu myit ai hta, kaga langai ngai a matu myit shalawm nna, shi a matu akyu rawng ai, shi a matu mai kaja ai magam bungli re ai nga jang, galaw u, kasa Pawlu gaw shadum tawn da na re. Dai hkying dai aten hta, Roma mung chying sha tai lu ai ngu gaw, grai ahkaw ahkang kaba i. Dai majaw, ndai tinang lu ai ahkaw ahkang hpe hpring hpring tup tup jai lang na i, hpa grup hpa galaw na, kaga masha wa a matu kasi n tai ai i, kaga amyu masha maigan ni a matu kasi n tai ai galaw hkrup na hpe, kasa Pawlu shadum nga ai hkying ndai re. Dai ni ndai Amerika mungdan hta mung anhte citizen lu sai ni grai grau chye na re i, wang lu wang lang gara de mung mai hkawm ai, hpa mung mai galaw ai, mai sa ai i. Rai timung, ndai hpe e rai n lu shi ai ni gaw, grai sadi maja na nga hkawm ra ai, ning re. Byin masa ni bung ai i, shaloi anhte gaw i, Hkristan sak hkrung hkawm sa lam anhte a arawn alai ni gaw i, anhte kashu kasha ni a matu, anhte dinghku a matu, anhte buga hpung shada, hpung masha shada lapran hta mung, magam bungli shachyen shaja ai shada lapran hta mung, anhte gaw galoi mung ndai hpe myit shalawm let e, anhte sak hkrung chye na matu ahkyak nga ai re. Daw lahkawng hku na gaw, jaw ai lam hta masha wa hpe myit n kataw shangun ai ni tai ra ai. Jaw ai, tinang galaw ai, jaw ai i, ngai gaw jaw ai she galaw ai re majaw gaw, kadai hpe akyu sai n ra, kadai hpe ma ngai n ahtu ai, i, ngai jaw ai hpe ngai galaw nga ai re majaw, ngu na hta da, masha wa hpe, kaga wa hpe e, myit n kataw shangun ai lam hpe e, grau myit nna anhte gaw sak hkrung rai nga ai. Ndai lam hpe e, daw kaji 25 hte e 30 kaw mu da lu ai re. 25 kaw na anhte bai hti mat wa ai shaloi, ndai gat hkan e dut ai lusha ni e, gat kaw dut ai lusha ni hpe mai sha ai da, yawng mai sha ai da. Ndai n san n sen ai rai kun, i, Hpara kaw e nawng jau da ai rai kun, tinang a myit hta n sen ai myit hte nang hkum sa sagawn ga. Hpa majaw, Karai Kasang, ndai dinghta ga, mungkan ga gaw Karai Kasang a re. Ndai mungkan ga hku nga ai rai mahkra gaw Karai Kasang hpan da ai rai re. Dai majaw, nang n mai sha ai chyawm gaw hpa n nga ai da, nang yawng mai sha ai da. Rai timung da, daw kaji 28 hta, rai timung, marai langai ngai ndai gaw shagu hkungga shan rai nga ai, nga nna nanhte hpe tsun dan myit yang gaw, shadum jahprang ai wa hte myit ung ang ai a jaw e hkum sha myit da. Nang hpe langai ngai gaw, e, dai ya sha, Hpara kaw na jahkrat dat ai lusha re ai, dai hkum sha lu nga na, nang hpe shadum dat ai rai yang da, nang hkum sha u da. Tsun mayu ai gaw, nang hpe shadum ai wa gaw, shi a makam masham gaw naw hkalum nga ai hpe shi mu da ai hpe tsun nga ai. Ndai Hpara kaw na jahkrat dat ai lusha hpe n san, n mai sha sai i, Karai Kasang hpe nawng jau da sai shagu hkungga shan re majaw, nang dai hpe hkum sha lu i, shi hpe shadum ai shaloi gaw, nang shi hpe myit nau ya ai majaw, nang hkum sha, shi hpe myit shalawm ya ai majaw, i, nang hkum sha u, kaja wa nga yang gaw, teng teng nga yang gaw, mai sha, Karai Kasang hpan da ai, i, hpan da ai lusha, shinggyim masha ni sak hkrung hkawm sa lam hta ra ai hta, jai lang na matu, jahpring shatsup tawn da ai, hpan da ai arawng arai mahkra anhte mai lang ai, shi hte shi manu ai shara gaw anhte mai jai lang ai, lusha mung dai hte maren anhte mai sha, rai timung, nang sha dat ai a marang e, shi hpe nang shadum taw nga i, dai dai hku dai hku re lu nga, shadum taw nga ai kaw na, nan shi man kaw nang sha dat ai rai yang, shi matu hpa baw byin ai, myit kataw hpa tai mat ai. Dai majaw, nang shi a matu myit kataw hpa tai ai rai yang gaw, hkum sha, dai hku na shadum tawn da ai hpe mu da lu ai. Shaloi gaw, i, tinang myit hku rai yang gaw, aw, ndai ngai sha dinghpa n ra gaw rai nga ai, i, rai timung, shi ndai hte seng na shi grai, grai naw, i, strict byin taw nga ai nga jang, nang shi na myit hpe nau ya na, e, rai sai, n sha sa na rai, n sha ai sha, dai hku tawn kau u, dai hku nga na shadum tawn da hpe mu da lu ai re. Dai hte maren, kalala anhte gat kaw na anhte la wa ai lusha, kadai mung kadai ra ai n bung ai i, anhte langai hte langai ra ai n bung ai. Nkau mi gaw shan nga jang shan zing sha ra ai, nkau mi nga yang asau loi lawm jang she sha mayu ai i. Dai hpe nkau mi gaw, e, ngai gaw tali za she ra ai gaw, nga ni mung nga ai. E, nkau mi gaw, ngai gaw asai grai sha ra ai re lu, ndai sai lu sha dat yang, n-gun grai hpring tsup mat ai zawn nga hkam sha. Ngai hte ngai ra ai n bung ai. Rai timung, nang dai lama ma hpe nang lu ai sha ai shaloi, manang wa a matu myit kataw hpa tai ai i, n tai ai i ngu hpe nang myit shalawm nna, shanhte a matu myit kataw hpa n tai rai yang gaw, nang mai sha nga ai da. Nang hte rau lu rau mai sha ai, rau mai pawng sha ai zawn re manang nga jang mai sha. Rai timung, langai ngai wa dai n lu sha ai, gang taw nga ai kaw, anhte lama nga ang ai rai yang, shi hte nau nna anhte mai gam nga ai da. Karai Kasang hpan da ai lam mahkra mai sha ai, rai timung, manang wa e nau nna nang gaw yu nna lu ra sha ra ai, ngu ai hpe shadum ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai kaw e tsun da ai i, ngai galaw ai, jaw ai, ngai galaw ai mahkra gaw i, chyum mungga kaw mung tsun da yawng mai sha nga nga le, sha hpa ra law. Galaw, mahkra mai galaw ai i, nang galaw lu ai, galaw na ahkang Karai Kasang jaw da ai, galaw na ahkaw ahkang ma nga ai, asuya mung ahkang jaw da ai, rai timung, nang galaw dat ai shaloi, na a matu myit ai, ngut nna, kaga a matu nang bai myit wa ai shaloi, kaga a matu ndai dingbai dingna byin ai gaw re i, kaga a matu anhte myit kataw hpa tai ai hpa re i, ndai hpe anhte myit shalawm na matu, ndai gaw shadum tawn da ai rai nga ai. Dai majaw, anhte a sak hkrung lam hta kalang lang anhte tsun chye i, Madu ba pyaw pyaw, i, ngai jaw yang rai sai. Ngai gaw jaw ai she tsun ai yaw, ngai n jaw galoi n tsun ai. Anhte dai hku myit chye ga ai. Rai timung, kalang lang gaw, nang grai jaw ai ga tsun dat ai teng na re ai. Rai timung, kaga mare langai tai a matu, ndai ga gaw myit kataw hpa tai ai i, n tai ai i ngu hpe anhte shawng myit shalawm ra nga ga ai re. Dai majaw i, daw 3 hta e, hpa galaw ai rai timung, Karai Kasang a hpung shingkang shadang shadawng ai hku galaw ra ai. Ndai gaw akri rai nga ai, anhte dai ni na chyum mungga, daw kaji 31, 33 dai lapran kaw rawng ai. Dai re ai majaw, nanhte sha timung, lu timung, hpa galaw timung, nga manga hta Karai Kasang a hpung shingkang tam let galaw nga mu. Nambat langai anhte myit shalawm na, Karai Kasang a hpung shingkang shadang shadawng na matu re. Nambat lahkawng kaga manang ni hpe anhte myit shalawm ra re. Karai Kasang a hpung shingkang hpe gaw anhte hpa majaw tam ra ta? Anhte a hkumhkrang hpe e, shi a sai asak hte anhte hpe galai tawn da sai. Shi a hpung shingkang grau dan hkung wa na matu anhte hpe e, hpan hpajang da ai lam rai nga ai. Dai hpe e anhte myit shalawm let, anhte sak hkrung ra ai. Shaloi gaw ya, moi ngai Chyum jawng kaw na nnan yu wa yang, buga hpung kaw e nnan wa shang ai shaloi i, ma ni hpe e, sharin achyin ai ndai magam bungli hta shang lawm ai, summer camp ni hta e woi awn wa shaloi, kalang mi na gaw anhte ma ni hte e, Singduba kaw e, ndai sharin achyin ai ngut rai na, lusha sha ten jahta chyai aten loi nga taw re shaloi, anhte jawng jahta re. Galoi mung ngai laika hti hkawm hkawm re, laika buk i, laika buk hkawng masum ngai gaw hpai hkawm ai, hpai hkawm re shaloi she, dai manang ma ni hte jawng dum jahta na hkyen ai shaloi she, anhte mung dai hku pru wa re yang she, hpa mung n lawm re yang she, gai gai gai, nang gaw dum ga ngu tsun she. Hpa ya hkyep din nyep dat ngu yang gaw, anhte mung hkyep din mung n gan din dai hku i, nawku jawng makau kaw sha rai nga, pru sa wa re, hpa mung n lawm re yang she. Dai hpa tim mai nyep dat ai ngu na ngai gaw tsun ai, shanhte gaw, dai, shanhte na laika buk hpe i, dai laika buk mung mai dung ai ngu na ngai hta gaw tsun dat ai sha, ma langai, sa ma, laika buk kaw dung jang san mai hkrat wa ai nga, dai hku nga tsun ai i, shaloi ngai myit dum dat ai. Aw, ma ni gaw, i, laika hpe e manu shadan let, laika hpe hkungga tsawra ai myit shanhte hta naw rawng nga i, ndai naw rawng. Dai ten hta ngai gaw, Chyum jawng ngut na bai du wa ai shaloi, Chyum masa hku nga yang gaw, aw, Karai Kasang hpan da ai rung ai rai gaw, ra jang gaw, laika buk hpe mung mai dung ai, ngu ai masa hpe ngai gaw chye na, rai tim ma ni dai hpe n chye na shi ai. Shaloi ngai myit dum dat ai i, aw, rai nga, rai nga. Laika buk hpe shanhte baw de, ning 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 nga i, n mai law, n mai law nga i, anhte moi kaji yang wa ngai galaw i, rai timung, ndai Chyum masa loi mi chye na mat wa ai, kung mat wa ai ni a man hta e, anhte mai galaw ai lam nga ai zawn, Chyum masa n kung shi ai, naw kaji ai ma ni zawn re ai man hta e, i, ndai myit ai sawn ai n kung shi ai man hta e, galaw ging ai, n galaw ging ai lam ni, anhte ginhka let e, anhte gaw dai hpe e myit nau let e, anhte a galaw ai arawn alai hta e, galoi mung sadi da ai ngu hpe myit dum la lu ai. Awa gaw moi an nau ni kaji yang, laban shani rai jang, sun kaw na hpa n di shangun ai, gat pyi n woi ai mari sha ai wa, ndai kasi hpe mu lu ai. Ndai hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Chyum laika kaw i e, laban shani gat hkum sa gaw n nga gaw rai nga, laban shani namlap namlaw hkum di shang mu, sun hkum machyin mu nga gaw n tsun da gaw rai nga. Rai timung, laban shani hpe shachyoi shapra u, ngu ai ndai hpe awa gaw galoi mung woi galaw ai. Laban shani sha na rai yang, sun kaw bat kru ya shana de di tawn da shangun ai. Laban shani sha na n nga jang, kru ya shani gat sa shangun da. Ndai ni hpe bai myit dum lu ai i, ndai ni gaw anhte galaw gaw mai galaw ai, rai timung, makau grup yin yawng hpe e kasi tai shangun ai magam bungli re i ngu hpe myit shalawm wa ai shaloi gaw i, awa gaw galoi mung ndai hpe e woi shaman nna woi galaw wa ai shaloi gaw, an nau ni laban shani nga jang, namlaw namlap di n gwi ai i, hpa gat sa nga yang, gat mari sha na nga yang, laban shani gat mari sha na nga jang, mara lu lu nga shat hte kaw si gaw lim mi i, ndai zawn e, kasi ni, anhte gaw i, anhte kashu kasha ni hpe madun mai nga ai i, anhte a makau grup yin, anhte hpe Hkristan nga hte i, anhte a galaw ai arawn alai hpe mu dat ai hte, ndai Hkristan ni gaw dai hku re lu, laban shani hpe grai shachyoi shapra ai ni rai nga ma ai lu. Makau grup yin hpe e, anhte nhtoi jahtoi lu ai, makau grup yin a matu anhte Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng lu ai kasha ni, kashu kasha ni, Hkristan ni anhte tai sa wa na matu, anhte gaw re. Dai majaw anhte gaw galaw na ahkang lu shagu, galaw mayu shagu, anhte galaw mai a ni? Ndai lam hpe e, kasa Pawlu gaw ndai gaw asan sha tsun tawn da ai. Nanhte hpa lu timung, hpa sha timung, hpa galaw timung, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai ni tai lu hkra hta galaw mu, ndai gaw tsun tawn da ai. Glory for Him. Karai Kasang a hpung shingkang, anhte a asak hkrung lam hta nambat langai anhte myit shalawm na dai re ai. Dai ngut ai hpang e she, kaga manang a matu kasi tai nga a kun, ndai hpe anhte bai myit shalawm ra nga ga ai re. Dai majaw, dai ni e anhte Hkristan asak hkrung lam hpe anhte bai dinglik yu ai shaloi, anhte gaw lani hte lani grau grau na kum jat let, grau grau na kum kyang ai Hkristan tai let e, Hkristu Yesu hte grau bung hkra anhte sak hkrung ai ni anhte tai shakut ra taw ni rai nga ga ai. Hkristu hte bung, lani hte lani grau grau bung hkra, dai ni na Hkristan hte hpawt ni na Hkristan pyi anhte n bung hkra, hpawt ni, hpawt din ni, hpara din ni, ndai shata na Hkristan hte hpang na shata na Hkristan, anhte a Karai Kasang hte Yesu Hkristu hte grau bung pre hkra sak hkrung ai sak hkrung hkawm sa lam gaw i, anhte a matu rai manu dan ai, Yesu Hkristu kasi kamang tawn da ai sak hkrung lam re. Karai Kasang shi a hpung shingkang shadan shadawng let sak hkrung ai anhte kashu kasha ni a, anhte a sak hkrung lam hpe e shi rai ra sharawng na re nga ai re i. Anhte shinggyim masha re hte maren, anhte n hkum n tsup ai i, nang ngai anhte yawng gaw, masha re ai, ra rawng gawng kya ai ni hkrai anhte rai nga ai. Rai timung, dai ra rawng gawng kya ai ni re ngu ai hpe anhte myit dum let, anhte hpa lu tim, hpa sha tim, hpa galaw timung, hpa tsun timung, anhte galaw dat sa na rai jang, anhte gaw, ngai galaw ai ndai magam bungli Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng ai re kun? Manang wa a matu kasi kamang tai ai magam bungli re kun? Ndai hpe myit shalawm let, anhte sak hkrung hkawm sa ga, ngu na ga saw gun jaw mayu ai re. Jahtum gaw htum daw langai mi hti mayu ai. 1 Korinhtu daw kaba 11 daw kaji 1 hpe hti na hpungdim na re. Ngai gaw Hkristu hta sam nang ai zawn, nanhte mung nye a sam nang ai ni tai nga mu.